Jotono lamsugo tini klaso kakayno jotono kaham tongmana hnai kaching tini sranglainai kobrok script issue kobrok ni script issue no teinai jing tini salainai sranglainai kai jing priang sate klayo kaisa language ba kok ni srangnaini ba pornani kai bini kaisa script ba bini kaisa okhor aikhor tongmani nango script kering ke jeng tamnai buni lakai script rok lakai na harai jeng masrio aba ma poro abon bagai jekuno dofani jekuno bosongni script kering ke kai jeng buni lakai na harai ma srengo ma poro ke abono tabok jeng abono jeng nalane sini ko borok script bobo hai tabok bo jaga tong tam choli tong abono jeng kisa tini klaso nalane ke tabok sini kobrok script issue